Tradycyjnym polskim buczeniem przyjęła ludność Warszawy premiera rządu ludowego Donalda Tuska i prezydenta Polski Ludowej Bronisława Komorowskiego podczas uroczystości z okazji rocznicy Powstania Warszawskiego. To już świecka tradycja, że lud pracujący miast i WSI w uznaniu zasług partii wita jej działaczy entuzjastycznym buczeniem. Coś takiego jest tylko u nas i trzeba to pielęgnować. Dzięki temu partia wie, że idzie dobrą drogą, że troska o pamięć bohaterów Armii Czerwonej i nieustanna walka na froncie postępu i demokracji spotykają się z poparciem mas pracujących. By żyło się lepiej wszystkim.